खुरुमजरी मिलियंग ताबीर पुनम पुताराम नोकजरी मरुइबा पाउदा माओगी प्रजा सिंह इम्फाल पोचा योनब लापदा आइन की वांगबद टैक्स लौदनब सरकार येंसिनब तंगाई फदे हाइना एडवोकेट खाइदेमनीना फोंदोरकली पाउ संदोन पिजरी माओगी प्रजा सिंह इम्फाल पोचा योनब लाप लंबी मखल आइन की वांगबद टैक्स लौहंदनब मरी लेनब होटनगदबनी हाइना एडवोकेट खाइदेमनीना ISTV न्यूज का उन्नबद फोंदोरकली जुको वैली की मतंग हंदक माओगी प्रजा सिंहबु नागालैंड साउदर्न अंगामी पीपल्स ऑर्गेनाइजेशन सापो कौबा ऑर्गेनाइजेशन अमना फूब सैब तौबद नतना मफम अदुदा पोचा योनब यारोय हाइना तांथोरकपदगी ngarangdagi इम्फाल की नागा मपालदा माओगी प्रजा सिंहना मखोइना पुथोक्सब पोचैसिंग योनब लाखिबा असि लमदम असिगी मियामना अमदी सरकार मखोइबु पुकनिंग थौगतपिबगा लोइनना नुंगसी चानना लोइनबिगदबनी मखोइसु मणिपुर की मचानी मखोइना पोचै योनब लाप मतमदा खुदोंग चाननब मणिपुर सरकार अखनब बस सर्विस अमा फाव थंबिगदबनी हाइखि माओगी प्रजा सिंहना इमाइबेल सिंहदुना अदुंबा इम्फाल दा अना फमजरगे हाइदना इम्फाल की नागा मपाल दा फमिबसे मसे कोने पुंग थौगतनिंगाइनि तोंगालना मफम चाबा मदे येंगा माओ कैथेर मणिपुर की इम्फाल की माओ कैथेर हाइबा मबु थमनिंगबनी अना मसिदा लंबी चत्तदा अखोगी गारीदा टैक्स लौबा कथन पंडिसिंगदगी अरुंबा पुलिसना पैसा खाइबगी थबकसे करुंबा तौबतारगदि मदु याम चुमदबा पोल अमनी मदुना अखोगी स्टेट की होम मिनिस्टर ना अदुगा DGP ना अदुगा कंसर्न पुलिस अथॉरिटी ना मसी तोहंदना बकन होनबम थोई अदुना इलीगल टैक्स लौबसी मतुंदा तोहंदना मगिदमक्ता अदुंबा इलीगल टैक्स लौरिबा पुलिस कांगुसे अमतंग फारगा एफआर पादना फारे है जेल थमगदी मजी मतम चुप्पीगोना लौदब यायना खली अदुना हिरम सरकार पुलिस डिपार्टमेंट होम मिनिस्टर मसी मियंग चंगनी हाइबसे वखल थमनिंगी महांगना मखा तारदना माउदगी इम्फाल फावगी मरक्ता लेरिबा पुलिस चेक पोस्ट सिंगदा मरम सादना आइन की वांगमदा पोचा योनब लाक्लिबा माउगी इसिलेनाउ सिंगदगी टैक्स लौबिरोइदबनी मखोइबु हेना पुकनिंग थौगतपिदुना इम्फाल दा लाक्पा असिदा असोयंगाम थोक्तनबा पुलिस पर्सनल सिंगना होटनबिगदबनी हाइना फोंदोखि अखोगी माओगी प्रजा सिंहना अवाबा खुदोंग चादब कया मायोगनरिबसे मसिदा अखोगी इंटेग्रिटी दा अमतोयना अखोगी लेमिनरिबा चिंतम प्रजा पुनमक्से अमतने हाइबिगे वखलोंदा अखोई मदु थबक तौब याननबा खरे हेना पुलिस डिपार्टमेंट ना नियम संगे हरगा हानदगी तौब ट्रीटमेंट अदुगी मथक्ता माओ प्रजा सिंहबु खरा निथिजना हेपलनबा मचादा मनाउदना तमिननबा अदुगुंबा अपील अमसु मणिपुर पुलिस डिपार्टमेंट दा थमजनिंगी सिक्योरिटी फोर्स सिंह दा थमजनिंगी हुम्फु तरुक सुबा बन महोत्सव की थौरम ngasi फॉरेस्ट डिपार्टमेंट सिंदना लंगथाबाल की महाराज गंभीर सिंह समाधि दा पांगथोखरे उमंगबु सेंदाल लंबी ओइना सिजनबा थादोक्तुना मरांग कायना फंगलिबा हिदाक ओइना सिजनबा पांबी सिंह अमसुंग उहै पथोकपा उ पांबी सिंह थादुना सस्टेनेबल एम्प्लॉयमेंट लेहनबा होनरसि हाइना चीफ मिनिस्टर ओक्रम इबोबिना फोंदोखरे महांगना मखातान हाइकिबदा अयिंग असादा अवोनबा लाक्लिबा अमदि इसिंग मरांग कायना फंगदबगे अवाबा मायोकनबा हौरक्लिबा असि उमंग कोक्थोरकपदगिनी मसिदगी कन्ननबा अखोइ पुंगनमकना हिदाक ओइना सिजनबा याबा पांबी अमसुंग महै पुथोकपदा याबा उ पांबी कया थाजिंदुना अकोइबगी फिबम ngak sena thamsi haiki dependent on it for their basic necessities. The state has also needs to develop economically and in infrastructure. Urban forestry including roadside and avenue plantation, besides plantation in residential and non-residential complexes, especially in Imphal and other major town areas of the state, is to be strongly taken up and also encouraged to take the environment better. My Dream, My Future haiba theme da pangthokpa tharam aduda Forest Minister TH Devendra, Principal Chief Conservator of Forest Bala Prasad amasung Chief Secretary PC Lamkonga su saruyaki tharamga mari lenana PC Lamkonga na prithibigi oina aying asagi khal kaitharaliba si kannana ba grassroots tagi hauna thabak tawmina ba tangai fade umang yokhatba khaktan natana anauba upambi kaya su thajinna ba hotna si haiki Forest Minister TH Devendra na chawkhat tharangi mingda akoibagi phibam kaitharaliba asi kannana ba पांबयम थिमिना सिफोंदोखी थरंग मरी लेना उ चारा कया थाबगा लोइना महैरोइ सिंगदा उ चारा कयासु यंथोखी
Bar Council of India Certificate and Place of Practice Verification Rules 2015 gi matungina advocate singi practice tariba mafam amadi status ki verification ama Bar Council of India na chatharagani hairi practicing amadi non practicing advocate singi verification asigidamak prescribe taraba form sing mensinduna tha asigi tara fawgi manungda loisinanaba All India Bar Association ambagi charolaman hairi prithibina numita koibagi khongsat asi June gi tang kontra ge ahing nongyaida second ama henna chonthakibadagi pung tara mathoi minute yankai mapan second humpumathoi oiduna July tang ama oiki hairiba thawong asi English munga chamapan humbudra nithoi dagi hauraklaga haujik fawda kunmanga rak thokre thawong asina aikoi na sizinariba ghari singda second kunmanga gi khenna balairagani thawong asi karidagi thoraklibano haibagi matangda Manipur University gi Vice Chancellor Professor H Nandakumar Saramana fongdorakpada prithibina numita koibagi khongsat asi taptharakpadagini khongsat asi taptharakibagi maramdi samudragi ithak ireina thokhanbani prithibi amadi thanigi marakta chingsinnabagi thawongda ahong balakpani haibasi gravitational interaction ni haina fongdorakli E3 gi clock se masiga world gi loina ghari sikse we reference to system 130 se maida reference to masigi sumba city kariyani magi yamma sumba city second amagum ji sahi 1.4 million gumda second amagum khenaba adugumati atomic clock Hairiba lip second gi thodok asi khwaidagi nauna English ingani tarani thoi June gi tang kontra da thokre madugi mamangda English ingani nipan gi December gi tang kontra ma thoida amuka second amamam hengat pa laikre Hairiba thodok asi ayambana June thagi aroiba pongpham natraga December thagi aroiba pongpham da thokalli isa gi ghari da matam semdokpa tangai fade masida natana coordinated universal time haibadi UTC gi maru oiba source ama oiriba atomic clock ki matungina chatpa mathau tari haina Manipur University ki Physics Department ki Professor Saugaizam Dorendrajitna makhatana fongdorakli Hojik computer sizinare haraga bank singsi hojik loinama computer gi khuthangda transaction loin tawnare adunadi hengalakli ba second ama sigi manungda paisa transaction pot leibo oiro natraga agi khangna sanabada thabo oiro bank account hapsinba lokthokpa matamda madugi computer dina paisa lokthokriba transfer tawriba se masi chumna pirakadra madugi timing du chumna pirakadra haibase miyamna yamna wana leiba thodokkamani aduna madugi computer da su soraktanaba madu honarpa matamda atomic clock cesium 133 atomic clock na piriba matamduga prithibina umbada sangiba matamga ani dugi min solar day paba ani sigi khenabado madu sumthokpaki tangai phadabadu oirei Chief Minister Okram Ibobina ngasi Mantri Pukrida laiba IT Park amadi Triple IT Manipur Temporary Campus da ngasi Chief Minister Okram Ibobina IT Park amadi Triple IT Manipur Temporary Complex thangdokre thamadra Chief Minister Okram Ibobi Deputy Chief Minister Gai Khangam Education Minister M Okendro Parliamentary Secretary Victor Kaising amadi Chief Secretary PC Lamkonga na saruyaki MLA Iraboti laklamlaba matungda function yaudana hankre Department of Information Technology Government of Manipur na sinduna pangthokiba thawramaduda Department asigi makok thongba official kayasu saruyaki Imphal Post Office ki sub branch ama oiba Porongpata Kolkata dagi tha sigi tang amada tharakiba box ani kana matana lawba laktabadagi Imphal iski narcotic cell Porongpana kota puthoroklaga yengnana ba hairakpadagi ngasi Imphal iski CGM Nogtudisori gi mamangda puthoktuna yenglubada packet amada SP capsule lisingama chahum amadi lisingama chamri yauna punna packet tara yauramle SP capsule sing adu Kaziranga ti haiba chamana packaging asigi manungda ningthina pet tawraga yauramba thengnaki polam sing adu Susmita Devi Porompat type 3 amadi Dr Sasikanta Environment Department Janims Porompat haina address tawrakpani tharakiba aduna Bijoy Singh 72 BRB Kolkata amadi Arvind Agrawal 66 BRB Basu Road Kolkata haina irami masigi matangda Porompat Police ki narcotic cell da sinaragani haina sarkar gi advocate TH Kunjabiharina fongdorakli Fatare 2015 da court ki mamada puthoga ngasagi akogi sinaba box ani ja hanga yeng matamda SP tablet packet akogi Kaziranga sai kanur packet samna gi packet sida packet box amada packet mari aduga akopa box amna packet tara yawan maji koina phato hanga yeng matamda SP tablet loinma
Look Mahal Theatre Sanglen Sanga ki bagi humpumanga suba chahi ki common thoram pangthokadariba sida mapan suba hawaibam nilamani ningsing mana 2015 theatre gi lamda saknairaba warepana bada piragani hairi tha asigi tareta pangthokadariba common thoram asida KH Projendro na iba drama thagachari mayambu thagachari haiba asisu utkani hairi Salangthongdagi Don Bosco Tabalambi asi matam kayagi mamangdagi sembidana leibabu yaningdaba phongdoktuna ngasidagi United Youth Club Lariembam Lekai amadi Maira Paibi yauna miyamna lambi thingbagi khongjang sangsinkre Salangthongdagi chawakna kilometer ama makhairom sangba lambi asigi matangda United Club ki secretary Pritam Saramana phongdorakpada lambi asi semnanaba local MLA yauna marilenaba department da kayarak hanna khangan khiba leire miyamna wakat khiba adugi paukum amata laktabadagi lambi thingbagi khongjang asi changsinbani haina phongdorakli अगर कोई हाजिर नहीं करना एनी कोई मणिपुर थोड़ा थोड़ा खंगते हम खंगते हाई पोस्टिंग से कोई स्ट्राइक कुमार तक ना गवर्नमेंट प्रेशर भी रहती या दी है वो कोई लाइफ से मसीह कोई तो नहीं है हाई बा MLA सिंह ना मागी लेकर इधर मागी केंद्र तो नहीं बा जगह सिंह से क्या क्या इधर सुबह नहीं हाई बसी हाल ही है हम लोग को प्रेमता जो कुछ Thangjam Monorama Memorial Charitable Trust Bamon Kampu amadi apunba Look Manipur na sinduna Monorama laikhidabagi sahi 13 mapung pharakpa numit tha sigi 13 da mahaki poknapam lamdamda pangthoklagani hairi numit asida kanagumba loop amatana ban blockade amadi strike na singba amata kaubiganu haina trust ki serol asina appeal tawrakli Maroba pa amukhana Maugi Prajasena Imphal da Potche Yonba Lakpada Ain gi wangmada police na tax lawdanaba sarkar na yengsinba tangai pade haina advocate Khaide Manina phongdorakli mi ek tabiro punangko amukana khurumjari